gestur. Hann sestur hjá mér, listamaðurinn Frosti Jón Runólfsson, sem einnig leikstjóri, handritshöfundur, leikari og mjög margt fleira. Vertu velkominn. Takk, takk fyrir. Ég búin að vera að skoða hérna CV-ið þitt. Þú búin að koma alveg ótrúlega víða við. Já. Og hófst kannski þinn kvikmyndaferil í þessum skóla eða varstu kannski byrjaður áður en þú útskrifaðist héðan? Ég myndi segja hann að við náttúrulega svona löglega byrjað hér. Já. Þráttur að ég gerði fyrstu myndina mína 2001. Já. Lét hann í stuttmyndakeppni á Skjá einum sem ég vann. Já, og var það þá leikinn stuttmynd? Nei, það var sko bara heimildamynd, tilviljanakennd heimildamynd sem ég hérna, náði manni við innbrot á Hverfisgötu. Bara fyrir tilviljun náður því? Já. Já. Og þá var ég bara með svona litla high-eight kameru á mér að því ég var að gera heimildamynd hljómsveit sem ég var í. Sem var hvaða hljómsveit? Hljómsveit Klink heitir hún. Klink, já. Þungar okkar sko. Ok. Þannig að hérna... Þannig að svo, varð sú mynd að veruleika, var þetta bara endað þannig að því verða? Nei, sú mynd fór bara til helítis. Hún hvarf og í staðinn fengum við mynd innbrot. Já. Já. Og þú hefur svona oft sko unnið bæði í leiknu formi og heimildamynda en mér finnst þess að heimildamyndin sé hafi orðið ofan á að mörguleiti hjá þeir eða hvað? Já, ég myndi segja það. Svo skipti mig meira máli eitthvað með einn sko. Og svona minnistæðu svolítið fyrir mig var hérna mynd sem að þú gerður félagaðinnan Loft Gunnarsson. Já. Mynd sem heitir Meinvill í myrkrinu lá og kom út 2010. Mjög merkileg mynd, geturðu satt mér aðeins frá henni og hvernig svona aðdragandi þeirra myndar, hver hann hafi verið? Já, þar sem ég vann þessa stuttmyndakeppni 2001, fékk þar kameru og þar byrjaði ég að vera með hana alltaf á mér og safna efni sem ég vissi í raun og ekki hvar myndi enda. Mikið að ég endaði í heimildamynd sem ég gerði hljóðstina mínus, en mikið að ég endaði í þessari mynd sem ég gerði síðan Loft. Gerði hana sem kvikmyndaskólaverkefni, við höfum farið saman á Kárahnjúka líka 2005 að vinna þar, Jóhann, þar tók ég upp mikið efni. Já, og þú eltir hann þarna alveg í nokkur ár alveg. Já, svona eiginlega ómeðvitað samt, eins og mikið af mínum heimildamyndum hafa orðið til. Já. Þá er þetta efni sem að sofnast upp sem allt inn í síðan öðlast líf, sko. En þá er þegar ég ákvað að gera myndinu loft, þá tók ég upp nýtt efni meðvitað til þess að blanda í saman við þetta gamla. Ég var svona svolítið mikið að pæla í Herzog. Já. Hvernig hann vinnur heimildamynda sinnar, sko. Að því ég svo man ég eftir í myndinu að þú ert svona, ert til staðar á svona stundum þar sem að maður gæti ímyndir hann, eða annars verið einn, var þetta nokkuð leikið aftur eða að... Sumt að ég var, já. Það, algjörlega leikið, sko. Þið endurleikuð senu sem hefði átt sér stað. Já, til dæmis senu hann er sofandi inn í sundhöllinni. Já. Hann gerði það stundum þegar hann átti engan annan stað að fara á að borga hans í sund og lagði sig bara í skiptikleifunum. Já. Svona atrið eins og þessi sem ég baði hann um að endurleika. Já, að því sumum svona að mati kannski svona hreintrúaðara, þá er það, þá erum við aðeins að sko, brjóta reglur þar að leika senur sem að, en þetta er náttúrulega, en fyrir þér þá var þetta bara hlut af listinni að vera með endurskapa aðstæður sem gerðust. Í raun og veru sko, ég gæti alveg sko bullshitað alveg inn í, þú veist, að þá væri heimildin, konurnar sem voru að vinna í sundhöllinu sem ég baði um að leika fyrir mig ég get réttlætt þetta á ýmsan hátt sko. Já. En mér stundum finnst mér hafa tekist að í svona tökum að henda viðfangsefninu inn í einhverja aðstæður meðvitað, til dæmis segjum að það sé Kringlan eða einhver svoleiðis staður og á meðan fólki sem er í kring veit ekki að þú ert að gera mynd sko. Já. Þá finnst mér vera svona allavega einhver prósent af sannleika í heimildinni, sko. Já, nákvæmlega. Og þessi mynd er að koma út þarna 2010 og svo deyr hann 2012, hann Loftur. Já. Þannig að hann fekk það vantala að sjá myndina sjálfa sig. Já. Og hvernig lagðist hún í hann? Hún þótti rosalega vænt um hana, sko. Já. Endurinn er svolítið óhugnulegur og hann er leikinn, sko, og sem er svolítið svona morbid, spoiler alert, hann skýtur af sér hausinn fyrir utan Kringluna. Sem er rosalega skrítið fyrir mig að því þetta var besti vinur minn, sko. Svona eftir á að hyggja, ég fekk mikinn bömmur með að sýna myndina í síndan, ég hef aldrei sýnt hann eftir hann dó, sko. Mm-hmm. Að því mér fannst eitthvað með eins og ég væri þá að reyna að monetæsa á hvað hann var svona hæpaður upp í fjölmiðlum, sko. Hann var svona táknmynd fyrir útigangsfólk, sko. Já. En hérna, sem gerir myndina náttúrulega bara stórkostlega merkilega fyrir mig og mikilvæga að eiga. Já, ég meina, þetta er ótrúlega merkileg heimild og mjög svona falleg mynd og svona óhefbundin og svona, já, einhvern veginn fer algjörlega svona ótrúlega slóður finnst mér. Einmitt, takk fyrir það. Það er líka svona einhvern veginn eins og ég, þannig leitast ég við
eins og mikið af þessum myndum svona stundum fer ég að hugsa hvort það séu afsakanir út af því ég hef ekki ennþá gert mína stóru mynd sem er náttúrulega alltaf markmið allra kvikmyndagerðarmanna. Já. Stóra mynd áttu þá við þá leikana stóra mynd. Já, þá meinum svona fullstyrkta mynd. Þetta eins og ég leita ekki á mig sem tónlistamann fyrir en ég var búinn að sjá logoð á plötufyrirtækinu eða þú veist. Það get allir látið á YouTube og svona. Og það einhver meginn, mér finnst eins og myndirnar mínar eiga mestan sjens þar, það eru bestu heimilin fyrir þeirra því að það eru voða fáir vettvangar einn á Íslandi sem eru ekki sent fyrir svona left field myndir sko. Já. Eitthvað sem mér finnst að Bíóparadís eða RÚV eða eitthvað sem stöðum að þetta sinna meira. Já. Þannig að eina sem maður getur gert að láta þetta á YouTube sem að ég geri eða að láta á netið en sko eins og myndin Loft og aðrar heimildarmyndir sem ég hef gert þá finnst mér það stundum eins og ég horfi alltaf til framtíðar. Þú veist, ég hugsa hvað verða, hvað mér áttir að þykja væntum að vera eftir 30 ár. Já, nákvæmlega. Eða eitthvað, svona eitthvað, hvað sem það gerir, sko. En ef ég ætti 100 miljónir til þess að gefa þér í dag, hvað yrði sú mynd? Sú mynd myndi vera sértrúarsöfnuð, út á landi. Myndi vera saga tveggja systkina sem að koma af slæmu heimili og önnur systirinn, systirinn er sértrúarsöfnuði og strákurinn fyrir og eftir henni. Er byggt á einhverju sannleika, myndir þú segja, eða? Nei, bara mér langar að gera mynd um sértrúarsöfnuð á Íslandi. Ég held að vera fullkominn staður fyrir sértrúarsöfnuð á Íslandi og ég skil ekki hver ekki fleiri Nei. Út á landi. Ertu búin að leggja inn umsókn? Nei. Nei. Ok, það var það næsta skref. Já. Það víst hlaupið frá okkur tíminn. Mm. En takk fyrir komuna, Frosti. Gangið vel með þín verk takk og fyrir. Hérna, ég hveti hvernig að googla hann Frosta Jón. Ertu ekki eitthvað á YouTube með þetta? Jú, YouTube-Frosti Gringo. Frosti Gringo. Fólk, þið kikið á þetta. Gangið vel með þín verkefni og þakkaði kærlega fyrir komuna Frosti Jón. Takk fyrir víst að ljúka þessu í dag. Takk fyrir áhorfið. Þættinum er þá lokið að sinni. Verið sæl.